at a time. Ndizi TV, Obwansu, Gusii. Benki ya umwancho murigereri yeritkoria Alhamisi tariki 11 mutienyi okane umwaka w'ibibiri na mirongo ibiri nene gwigenda munaritkoria uria bereri toereruke imana nene kwa berego kwegokia asoko bwatia emeroberi yonsi imeyegetoseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii yaragirense moya bona magaroba jinga kingo kwarigania semesa Amayia eri onkumanyibuna nara yaya kubwatirana nabariki baitoto bereto gosangereria aseritkoria gimakoro ase chinsinyo ao anene asorogongorwa Gusii na kwariganiria asenchera ere yobwekiranu na mange twabere togo kwariganiria koreneri tanganike imati gaturanyore gatiari to kwariganirite asenchera ere yobwenge bongeso mushimi weito Honorable Innocent Obiri mumanyi ekiagera garwete pasari etana kuruwa ngagenda yonse abaibori koro kyo mogoko bwogokeri wegurube magiga yo muchumbo bobasko bwatukachi basari asabaro kyo wechi University Nech College Ene natikuvoka wana mambi egende gyo goshangasha kama kawaida ngichaso boncho rwanerera ramis namwe konyore kene abitanda byane bisambire ekerera saba onchorere bakeroka bubaboka na konyore nibo yabo gesambire babaire togosomya abana baita aseti school ao netikanisa igoro ya SGBV abana abanyarukase chiskuru ao konyora maegerio igoro yo wetanga kurwa soko unereri wana wa igochse gichegenka ayo mnaenda mango mwancho muri ringo kwarigana senchera yabene ringo manya senchera ere yobekiranu gendera gotonyara sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyara wetra Ndizi TV News na baigo ase website ito na boko ya somo wetra www.ndizitv.net ere togendera gusanga asobwamo ere triane Everlyne Osero Lydia Mose toko bwatra sensemo yebimanyirio na baigo Petronira Mukeira na roko eneki achibichenerio gicha wekeire asenchera yabene gokwari antobe togo sanga gweka umwere karatogo cha kama ya Ensa ya masenchera ere yobwekiranu korwase county ya Kisii awase egatia baonchoreria ime yo muchiokeroka babere bakorera asare nene eyo babere bakonyora ye magega ya barabwo koboke mambya lero na konyora enibo yabo esambire goika kwera nigo baba bakogikiria egekorekyo asebaganire serikali bere county ya Kisii na baigo county ya Nyamira waswagati na kugayana enganeye asabange babo semereti ase obonchorera jinga kechiba igo nigo aba commissioner aba county commissioner korwase county chonsibere baba wekirana asenseme yona kwenekia obotereru asebalire irajo cha kwenekia omorembe chinga kichonse muriketo Paul Kapokara na manke korengana norobotiro abonchiriria baiga kurwa somo chigo keroka abo anene bali asoro begururwa gendera ko barokurwanirwa sige kabono nigo babokero mu icana litukolia lero mambia maya yokonyoranga enibo yabo nigo yatungiwe amona abantu abo batamanyekaneti ayana mayanda mabaya kero tokoboka saa stabo tukotoga tabiuna bintu togo konya pi twanyore bierete nechigali no chire chitene ine chabasigari chitoretia mogongo gochapara ngoro kurosi amani amakara abitanda byane bisambire amakara asambire chikuninta maitire ngachire emetoriro amatsakaro kabantigerete abangi babo abo barabangina anene barabonchirira bebinte bike buna matunda nabwego namakara nigo babalire asale nene yibanyorire inyorekane nka ebinte bikabagwonchirira ebinge byabo nigo birebyogo kabesa bunande igabu narosi oyongo kwana embwate chiteni cyabande cyungu nzima ki 20% no amenyerete njasenge njo ndabwati yomokonya gongonya no musaga timbwati
antigerete bimwane bige nabikine iryo bororo injera kirende bona makara nago sambu nachire koretera abana bane nabakwende school omwana narombegete university nongo someri korwa omwana narombegete form 1 nongo someri korwa. Makaa tulichukua ya roni na makaa moja ni 2,500. Stoki yote tulichukua maroni tukaweka makaa. Wamechoma. Serikali itatusaidiaje? Nigobono baganiri abaraye kurwasa county chigebere ochama kuriya lichiburira koro muchando yiga asabaganire gwakanwa enibegega yabo yasira. Aba batuma onya nabarayi abarayi bali batumegete gutuma aba bande gochaga korubara bwo paka aba bayinse batuma kubache kosamba bache koruwana abana babo nabaragererigwe buna abangina abakorera mariga yatachinse bosa kende ngeyo kegambero nkekayo nyasaba ege susuro kurango barere ngorera ndega kitimbwa timaiga na bosio mama na tate basirite kare ngatamire serikali ya karoka iso bunjorere bwane ndebona rero ngingwane gerango te ungane geremeza emese yeyeta amakara ya yeta kene ngiori sakare ribanti gerete ngoruzya ngandare busana kingo korangonya bona abana inchi maiga yebirebeke nigo boterwa harorekane meyo muchijiga okeroka asobonchili bwagendra korekana buna botambe asabaigo aba county commissioner kurwase county ya Kisii ngokonera Josephat Kibet amonule kurwase county ya Nyamira Erastus Mbui bara erumbe yabo bisobole ndi kurwase county chiga ibere mlenjire ya moyo kuriya koreto boterwa sechinseme chiga cyumucyo keroka. Hata vile mulituona tukitembea hivi sio ati tulikuwa tunakagua mpaka. Sisi hatuhusiki na mambo ya mpaka. Mambo ya mpaka hiyo kesi imefika mahali imefika na hatuwezi ongea juu yake. So tunangojea wakituambia sasa uamuzi ni basi tunafuata hivyo. Lakini ile kitu imetuleta hapa ya muhimu zaidi ni kusema pole kwa wale ambao So tunaomba tukitoka hapa tunataka muishi kwa amani. Wale wahalifu walifanya hiyo kitendo watapatikana, hawatakosa kupatikana kwa sababu serikali ni mkono mrefu. Na mtatusaidia. Askari hawakuwekwa wakati mambo ilifanyika ama walikuwa? Na maiga yugo kwana nigo engane yo banyarako bakubotoka yarorekana gutabago kya baonchiriria na wigo nabamenyi hanene kurwase county ya Kisii abo bamochigati abarayigete abo babwatanira sogotyoteriria engusana neyiga yagendere ko bagekone kigwe meyo muchokeroka eyo yagendere ko bagekoreta asare nene gochasa baonchiriria asebaganire gutachandwa chinga kibale asemeremo yabo. Unaporudi tafadhali usalama ya muhimu, lakini hao MCA wawili uamurike sana. Wakati koti ilisema hata pati hizi yetu sasa ya Kisii County wasionekane watashikwa. Ni kweli, ngoja kuambia sikwambia bwana Ndizi. Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe. Ni kwa nini? Hapo ni tiki. Lakini mahali hatutakubaliana ni kwamba tumekuja kuamua kesi ya mpaka. Tumekuja kusema pole. Kenya tu inatuma ni moja. Wakati hao wanafanya hivi vitendo, na askari wamesimama pale wanawaangalia, na hao askari wanafaa wawalinde na sisi watulinde. So tunatamani mkuja kama ni kuwaosi tuwaosi hapa. Mkae hapa karibu na sisi kwa sababu hapa ndio kuna dangerous. Mkae hapa commissioner, mkae hapa muweke kambu mpaka amani ipatikane. Ningana yagendere ko bagekoreta maburi amange anene gochase abantu aho nga ndikagwe kaliri abana abamo baranyare ko babakurwanira robero romokera chingaki na abayiga banyare ko bakonyora asale nene obutukubugo kera rero ni murabakane ngorera ndega kya abantu baminto nje na mombeka mongere baka America. I'm asking my light ana masoma nare amasoma karaerte ngareta sambia sarabia de byamakara inko reporter kitaseni kyo wanjete kya Ndizi TV kurugaiga asichinseme chiga cy'umucyokeroka inche igonkuru kwa Polycarp okara Muyamana omuriketo Polycarp karase orobo tyorurikirane kinegetamkiro getarie kiya kero munda kuboka gochia gokora ose kwerigeria humanya konyora enibo yaje asago korobonchorira akeregento nigo gesambire goika kwera kurinde no kwegana buna richi bundi chikonyorekana erio obokongu bwabirbo kweniki wasinseme cyo cyakeroka goika omairo na baunchorira konyora chinga kicho kogenderia obonchorira bwabasenchera ereyo bwororo togoskabosyo bunenchira Eyemo yo kwegerera abana chinya
munyaruka nigo bono ebyombe aho bigenderete wesokia na koenekia buna omwana munyaruka oberega konyora obwene na boigo obosibuli bwaye asenchire Eyemo yokubakonya na bokuba chinga kinyororo ase okwenyorera gusogwikirania amasomabo ekyombe kya Dream Team Sisters negatie byombe byabere biwesokia na gochaka kubwatoka amaegerio na boigo obosemia gochiase abana kinyaruka asemono baruro kubore ochiasa baiboli kwenekia buna nkoba ikabare abana babo na kuba obosemia na boigo kubarenda anene chinga kibarenga nigo boigo baburiria baiboli kwenekia buna ngwasyo kiabare ebikore bitari bya ekero byabere bigokorekana ase abana babo eriyo konyora obokonyo muri keito dipo nasanya na bakagusanga nabo. Unentera yokolenda abana chinga kibaraso mutimoko anene omwana munyaruka ekyombe ya Dream Team Sisters nigo kyabeire gekubwatuka amaigerio yokwegerera obwene bw'omwana munyaruka imeye skuru ye secondary ya St Patrick's Mosocho nigo baorokia emerobelio aho chingaki babere bakonyora amaigerio insejemetie nyetato. You were making me. Nimekufia mwambe Yesu pekee ndiye alitukufia msalabani. Twabaire togosomia abana baito ase skuru ao neti kanisa igoro ya SGBV gender based violence and sexual violence naki abana abaita abanyaruka bakonyara witanga na mangana yayiga especially amangana yo gutinda chirunse na abana abamura gusaba sacha chinga kyechobo igoni go baruro boturwa bene gochia asaba ibori kubatekana no gotuberera ebikora bune byekara byabeira sebinyoro ebibugenderete ko misa anene omwana munyaruka abaiboli abairi bali tomenyeti chinga cheitu toba tukebuya ekere tobege na mono abana abanyaruka baitokera batinda cheirunse mangana abaikunyara kubwati kubuya igo ekogera abantu abange bagutubere ebintu binga munebi abana abanyara kuba bagucandika abigo twanyari kubegeria about FGM totenga abaiboli baito abana baito babasa konyara gusarwa igabanyara ko bamenya saba tongeti ekanisa konyora ya ombiri inganeji lakini kero tuegera nabo twanyora abana babwate emichando bakireti obwelio besokiri victims bagendrete ko rokereribwa ngane togateye abaiboli na barwaire ribaga kero mana ko batebyo akomotebyo bokongu ategerere tanyara ko ba gakomotogonyera kusangano yomo bwa balimu nigo bakire ko kumurubiro yoiga ase bagokera aborokigwa chinga kiechi amatukaja iga ombeki ya tokonyira mono gaiga se skuru kiera abana baitorero banyari ko baba kumanyana kibakwirenda amarito airanire enserero bana bari gutire skuru senenje yokorito abana rero banyarire ko baba kumanyanga bari gutumie birewa buna chisigara buna gotinda na bintu binde biranyare ko babeka amba baisa ko nje skuru abana bari bagatigire skuru mapema bayenda kunywa murero nto bwa detention yere igura abana bari kirasime toranyara konyora to konyora abana bake bakumwa inu bayende kunywa mu ase chinywa mu chia mapema. Ensa monajwe ekiombeketali ya serikali kemanyekanete buna International Solidarity Foundation niko bagenderete koenekianga amaigeria yaiga aikeire abantu bonsi. Main support inakuwa kwa kupatia funding kwa pesa na kwa make sure kupatia training na support ambayo wanahitaji kuelezesha mafunzo haya. So sisi kwa undani tunawapatia hiyo fadhili na make sure wako na support ambayo wanahitaji in terms of human resource. Ginko ripoti yake taseni kia onambe Eyemo kia Ndizi TV kurua skuru ya secondary ya St Patrick's Mosocho yukutoka imeye ward ya Bugisero ebunge ya Kitutu Chache South litariane ndipon asanya.
Miamono murikeito dipo nasanya se orobo tiorore kranu nase chingakie choni goigatia ba MCA kurwa se county ya Kisii babere bakubwatrana ne kiombe kya National Council for Population and Development NCPD asogo chaka campaign yoko inekia na babere bakurwania chisegi chegenga amone chinyuomo chia genkyo ase abana banyaroka Vincent Onyancha norobo tioro gati yaba MCA kurwase county ya Kisii nigo baikirandiro kuigwana soko bwaterana na kurwani chisegi chegenka na bogo no kondro konde wensi gender based violence asabe go batebu na bachi kubwaterana asoko kurwania amalitage nkyo na bogo komontekana kwebinyi binyamureo omuroberi oyu nigo korawane kyombe kya NCPD. Like for example, if we have less population, like we've said, we manage the population for the families to have a number of children they can be able to be responsible for, take them to school, make sure they have good health, we'll have a proper Kenya. Korenga no munyakiro wa wachenu kurwase county ya Kisii Amosonderi nigate birubuna nerebu yago twara ensemera bwe kuligeria mangana ya sobwango yera manyakanta buna rescue center imeye county ya Kisii genta tabrekere mono konyaro kurwani okunrwo kunge anemongo cha sabana abanyaruka. So we are focusing and saying that whatever form of gender based violence it is, let's have a rescue center that has an intervention that is wholesome, and it makes that rescue center for a one stop shop for the target population. Chingakie chomo MCA bwe wodi ya marandeni siomba chini ganyare kubolia abantu bonse kone kibunango bwatara na barasobwa masoko nyara kumina na maritage nkya sabana bake anene asaba nyaroka abayigo koganyo kubwatara na soko mina nitsegi chegenka nabo no kundrwa gose gender based violence. We have daughters who are that young. Some of us are almost becoming now grand fathers, and we need to look at this problem as a communal problem, and then we must also develop communal mechanisms as a community to address the teenage pregnancies and also the gender-based violence, which is contributing to a lot of problems within our community. Ekyo getigarita bono no kubwatira na kurwase byombe aho erikone kibuna okundrwa nkwira na kolense gisegi chegenka na boigo ogochando kumwana omunyaroka gati ebinte binge anemona samele tagenge gocha sabana bechukuru. Ko reporter ya Ndizi TV kurwase county ya Kisii ritena nenche nkoro kwa Vincent Onyancha. Miamono murikeito Vincent Onyancha se orobo tiorore kanu egati yabamenyi korwa sense moja itibo yo toka imeye bunge abase county ya Kisii nigo bago keile okobwato kwa wech basari go chase aboro kwa bechi university na boigo chi college bago kwa na negetoseni kya Ndizi TV nigo baterebuna egurube yo gwakana school fees asaba iboli nigo yabeirege ko gusuiwa ase kobwatkana negetamkerekyo asaba mwaka irengambya mono omochumbe wensemeyo nigo n'abana b'echi university babete bakonyora ebasari y'echiringi chiri bwikomi asebo igo bari ab'echi college keroyo mabete bakonyora ebasari y'echiringi chiri bu isano unatokumanyiwa n'umurikeito Josephat Amisi. Ensemo yabamenyi kurwa se omuchibuiti byo gutoka imego ya ba central se constituency abo basi nigo barkirie omogokobo uchiaso muchumbe ba constituency unison tobiri asegitambukirirwe kubwato kachi basari uchiase abana be university nabigo bali be college. Igo twamana rero n'abantu baitibo asengenjo yogo bongeso mushimi wito honalebo innocent obiri mumanyi ekiagera garwete basari etana kuruwa ngagenda yonse chiribu 10 asa abana be university abana ba diploma kabajiri bwisano igo mushimi wito gakoleta mangana maya ugusuira abaibuli musigo nanje buno musane ona chirega iga wapongeso mushimi wito innocent obiri mumanya asa magendra gukora mushimi obiri innocent mumanya igaruete chipasa eriko cha university 10,000 for the first time totana karora gento unekyo igobono njengo tabanga ki omweshimi gotwarorenga ochakire gukora amagendero aramaya ukona monegata seni kya Ndizi TV nigo bamenya boigo banyareko bakomubuli mo chumbo bo innocent obiri anyareko bakoimokya ekerengo yeskuru yobundi ya birongo elindi kenyareko boigo twara chinguru koina na chisemi na maigire gochia asomubaro omonene bwa bana uyogendete kobago gwesonania amuna maigire yo asabigo batebire skuru yo nigo ebwate obolemo oboisaine naro jagote goponga so mwesimi gwitonga mangana kwa korte basari abe atamangana maya kwagere meji abana batari gosoma basomire
okini birongo vocational training center tonyebeke bonebe a technical training institute ndo jenga yaro ja konya buya soro wangorua chache nenga kibona abantu bakore gasi ya magoko na intwe tokonye Polytechnic ya birongo mweshimiwa ya beire polytechnic kenene na ne polytechnic ebwata sanene ebwato buri mobonne ebwate getie kenene etware gusaba mweshimiwa onyaka bagukonya upgrade eruga ali asere esuko gocheke gwango kegorake erinde abana bakonyeke chingaki echecho nigo bogigo abana banyaliko bakoborigwa kwerikia amone skuru chonsi chobobundia echichira seko constituency eyo erinde banyaliko bakwenyorera amaigerio naboigo obumanyi bwemeremo yamaboko asaboiga bamenya abo banyaliko bakogokera omurobere bokorosi chipara anene epara yokorwa asensemo erietibo ochia nyansongo bana bonde kabagende skuru batiga gwaka machechi para security yetu yabere konya kubamanyoki boiro boira bandu banya kongora security to baebo ba o akikisenga na baro bajire skuru te tokange bara mechi magwe tabatari kogenda skuru eri na baro banyora masomo ari batagere konyorege ko rabu no bara iba mambi to katagete ande muna retiro borabu seito ga bwe para tomopenge sande pare yegebera mukuru birongo paka nyansongo bamenya bo boigoni go banyareko bakoboria abaraye banyareko bagochorwa batugutorare chita botu chabo cha kisiasa na koene kiabuna ase chingaki echibare ase birogo banyareko bagwikirania chira chabo cha magendero kerogo bono ngeyo gekurigwa senga kie ekerogo keriu karante kwa kero tujigura kerende onye no bojumbe bokore obogabana bokore obo MCA bokore ekero tuikirania abantu betu amagendero tatabanga chingaki echiga njiri chia siasa nichinga kia magendero igakera magendero abeire tigatotebanga amagendera abere nanto yapongeze okubwatukwa okugwechi basari gochia se chiskuru che college na boigo university negetambokero ikira chikoba ekonekeria abana ngati banyara ko bagosikira isiko gokora amatemu yo mwere bwe semester buna enjere moyo kwegenderia ase amasomo abo akira litiko kuri Patrick Taseni Ndizi TV kurumo chiwitibo yogotoka ime constituency abo basi county ya Kisii Lieutenant Josephat amese Muyamuna omuriketo Josephat amisiase orobo tiorurikranu ebyombe abitariye bye serikali nigo byaboriwe go chamo nakobwatrana ne serikali nene naboigo serikali chech county asokorigia enchera yo koruania ebikore byabantu kwerusia obomoyo ebe byarokanire koenekiwa ase chinsemo emergency ya Kenya ayangorengana numuraibu abasaya ase county ya Kisii Kevin Mosomi asatebirebuna abasabanke nigo wetera emechando emenge eye kubairera abange babo kwimukiye getamkiro yo kwerusia obomoyo gatiabo okuburwa kwemerimo. The government of Kenya, together with the county government and also some other stakeholders, especially non-government organizations, please to come up with programs that will talk of how these young people can sustain their life, especially this time we're experiencing hardship when it comes to economy and what have you. And it is something that it is everywhere in Kisii. I'm urging stakeholders, if the government cannot do it, let the stakeholders, especially non-government organizations, come up, because we are losing a generation. And you understand, this is the only generation that will produce the next generation. So please, let's come together to make sure that we've saved the life of these young people. And if you understand, this is something that is spiritual. And it was yesterday I said that if the clergy cannot come up, because honestly, since ever we began to hear that people are getting murdered, people are getting killed, people are dying, people are killing themselves, there is no single day we've heard any word from the clergy. So where are we? And the Bible says that the spirit world will always control the physical world, the democratic world, but we don't hear and say from them. Mwanchumugeri banorobati orunaro gotoreto mwere bamayense masenchera ere yobekirano asengenche biro tomera nechi kuraga chinse to erion kumanye Eyemo na mange asenchera ere yobekirano gati aborobati twergani no muriketo Vincent Onyancha kubatkana nengwana ya muraibe kyama kyaudi muraila molodinga gakumochia serikali kubatkana no mugiro bw'abanyagetari oyogendreta se chinsemo emergency ya Kenya yono yenyora asenchera yobekirano chikuraga chinsa isato gendra kubwati miroberions yandi
Ndizi TV asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watunyoro wetera Ndizi TV News na boigo ase website ito na boko yasomo wetera www.ndizitv.net hiro togendre gusanga asubwamo iritriane Everlyne Osero Lydia Mose twabwatira na sensemo yebimanyiriro na boigo Petronira Mukeira nero ene kiachibicha neryo gichawe kera centre bene tworo buri riboro bya ase mirubiro ekobwatya